Hello friends, chwng haino hai kwtal information detail saimanlainai completely oro jaga TRBT Teacher Recruitment Board ni Tripura Government jara jara TET exam apply khaijak tongnai rok ekkalin sir omo tabo admit card download khai mankha jotono TET 1, TET 2 tei oro jaga kisa tabuk first time o server down tongo, norok ulo phano server hamwi phano download khai mano, tei norok channel subscribe khaiya kho hinkhe subscribe khainai, notification je channel no and bell icon click khaidi swkang online 360 job information video mana bagwi. Friends, oro jaga first e website no open khaina nangnai, ang tola description box o link rinai, tei oro apply online no click khainai, first ni hai kheno apply khai phuru bo omo hai kheno khaio, tei tola o ni link o chwng click khainai, tola o click khaikha hinkhe oro norok mobile bai phano khai mano, desktop bai phano khai mano, tei oro ulo omo hai phainai, er pore login hinwi tongnai yang side o, oro nini email ID phano ridi tei register number phano ridi, er pore password ridi, tei oro captcha code ridi, er pore login khai mano. Norok password rok pogwi thangkha hinkhe oro jaga forget password bo khai mano, norok age password rimani pogwi thangjak hinkhe oro forget password o click khaidi, forget password khaiwi oro kwtal password ma swnamnai, oro registration number ridi nini tei email ID ridi, er pore nini mobile number ridi, er pore nini date of birth tei oro captcha code ridi, verify code, oro captcha code riwi verify detail lo click khainai, er pore nini ro next page phainai, nini password set khainani, oro new password set khaidi, oro nwng simple password ridi, er pore confirm password riwi captcha code riwi reset password rikha hinkhe successful hinwi phainai, oro reset password successful hinwi, er pore nini password kwtal wngwi thangkha nwng je khaimani, er pore oro nini registration number yakha email jesa phano riwi, er pore captcha code riwi login khai mannai, er pore registration number tongkhe registration number bai phano khai mankha, jesa bai phano khai mano, oro registration number riwi kwtal password rimani amo riwi click khaikha hinkhe omo hai phainai nini complete detail phaisinai oro nini profile rok age nini tei oro TET 1 rijak hinkhe yango TET 1 tongnai, yango TET 2 ni tongnai, TET 1 hinkhe yango oro payment receipt rok, acknowledgement rok bebak nai mano tei tola o print admit hinwi tongo ko. Print admit no chwng click khainai, nwng admit nanani hinkhe oro print admit no click khaikhe nini admit phaisinai, oro nini kuchugo naidi oro jaga nini admit thik thik hinkhe oro jaga bebakno phainai, photo rok thik hinkhe tei oro jaga nini examination center rok tei examination date tei time rok bebakno swijak tongnai. Oro jaga o address o thangwi exam rina nangnai. Oro instruction rok pori naidi norok kaham khe, 12:15 ni pore tai habwi maya wngnai, 1 ghonta swkang norok thani, 11:30 ni pore habwi maya wngnai. Tai oro norok exam chole tongphuru time wngya sani out wngwi maya tai nwng ID card jesa phano ID proof, voter ID, PAN card, passport jesa phano twlang ma thangnai tai black pen bai ma khainai norok tick mark black pen twlangwi thani tai 1 ghonta swkang rok exam center o sogwi tongwi di tai oro jaga norok ni bagwi o video helpful wngkha hinkhe like khaidi, share khaidi tai channel subscribe khainani ta pokdi tai norok kaham tongdi, kaham uansukdi, hambai aswkno.